siang ada ujian praktek ya? Hah, emang iya? Iya, nanti siang bakalan ada ujian praktek. Praktek apa, Nis? Katanya sih praktek gunting di lab. Oh gitu. Yaudah, nanti kita tunggu bu gurunya aja. Oke. A few moments later. Ada guru tuh. Assalamualaikum anak-anak. Waalaikumsalam, Bu. Ini kita akan praktek ujian crimping untuk pengambilan nilai akhir semester ya. Baik, Bu. Baiklah, Ibu tunggu di lab ya. Iya, Bu. Anak-anak prakteknya kita mulai sekarang ya. Iya, Bu. Rani punya kamu nggak bisa ya? Itu belum bisa ini. Kok nggak masuk? Nggak punya RJ lagi kan? Wah, ada RJ jatuh nih. Lumayan buat praktik. Lala, kamu sedang mencari apa? Saya lagi nyari RJ saya. Anak-anak, ada yang melihat RJ Lala tidak? Tidak, Bu. Bu, tadi saya ngeliat Rani yang ngambil RJ-nya Lala. Mana bukti kalau aku yang ngambil? Tadi aku lihat kok kalau kamu ngambil, Malda juga ngeliat. Iya Bu, saya juga tadi lihat Rani yang ngambil RJ-nya Lala. Rani, sebaiknya kamu jujur saja. Kalau emang kamu lagi butuh, bilang aja Rani. Harus mengambil hak orang lain. Apa aku kembalikan aja ya RJ Lala? Bu, kita udah selesai. Oke anak-anak, yang udah boleh pulang ya. Rapikan barang-barangnya. Duluan Ibu, Assalamualaikum. Guys, kita duluan ya. Iya. Maaf ya La, aku yang ngambil RJ kamu. Ini aku balikin. Iya nggak apa-apa Ran. Lain kali jangan diulang lagi ya. Iya La, maaf ya. Iya.